Se nou gran priorite. La, la, se enn gran rasanbleman, kouma nou ti dir, enn rasanbleman mons ki pou swivi dan enn mars pasifik. Nou'nn deside meyer, seki nou pou fer, nou pou zwenn, lie de rankont pou et minisipalite de Port-Louis. Lerla pou sorti la, nou pou fer nou lamars, lor Lasanble, al Plas di Ke, apre isi. Nou dat, nou fini swazir dat, parski nou koumans koz ek bann lezot dimoun ki nou pe invit tou Morisien. Dat se le samdi 13 fevriye a 2 er, a la minisipalite de Port-Louis. Kouma mo dir, li pou enn mars sitwayenn, nou pe invit tou dimoun, san eksepsion, ki anvi, ki trouve ki bizin fer sa gouvernman la ale, bizin demann so demision. Nou pe koz gouvernman net, pa zis Yogi Swaminathan ki bizin ale mem, me osi gouvernman net, parski se enn pourtir ki bizin fer zot ale. Se poukwa nou pe invit tou Morisien ki swet demision gouvernman, vini samdi le 13 a 2 er, nou zwenn kot minisipalite de Port-Louis. Nou pe ankouraz tou dimoun amenn drapo nasional, parski enn mars sitwayenn, pa pou ena priz de parol sa zour la. Pou ena bann lezot zafer, me pa pou ena priz de parol. E tem prinsipal, se demision gouvernman Jugnauth. Bizin ale o pli vit. Tou bann Morisien pe realize zordi. Si sa gouvernman la pe fer seki li fer e nou les li, be demin li pou tro tar. Se